Good morning, nyob zoo sawv ntxov rau ib tsoom kwv tij neej tsa sawv daws. Kuv tab tom khaub thuas tau ob peb hnub no ces kuv tsis tshua tau los mus tham lus pov ntsej pov muag no rau peb mloog na. Ces tag kis no no ces ok, kuv mloog zoo nkaus li ib nyuag ok zog, lub suab meej zog me ntsis na. Es los hais nyob zoo rau nej sawv daws thiab los mus tham ob peb lo xov xwm rau nej mloog short short los yog luv luv qhov no. Tham me ntsis txog ntawm tsov rog kev lag kev luam no ces kuv qhia nej puas tas, thaum sawv ntxov tsees ntawd no ces kuv twb los mus tham nim no ib ob nyuag qho hais txog hais tias vim li cas lag luam ho poob thiab qhov cov tib neeg uas nplua nuj ne yav tas los lawv khiav lag luam li cas, lawv muab nyiaj hloov mus rau qhov twg li cas no ces kuv twb tham me ntsis rau nej mloog. So kuv tham me ntsis rau nej, kev sib tua los ntawm nyiaj txiag thiab lag luam no ces tam sim no tsoom fwv Suav na ces lawv yeej tua ncaj nraim lawv lub mos txwv tuaj lawm na, ces raug kiag peb Meskas tim no thiab na. Nag hmo hnub hmo dhau los ces Canada twb tau pab kaj ces tsis yuav peb cov nqaij npuas thiab ntau ntau yam, ntau ntau yam na. Ces los rau hnub no ces tsoom fwv Suav lawv pab kaj na, lawv yuav nce se 15 feem pua rau tej nyuag taum laus txhij laj txhij xws qoob loo 100 tsav yam ces lawv yuav nce 15 percent rau tag nrho ces khoom yuav kim tib yam nkaus na. Ces yuav muaj neeg raug poob hauj lwm ntau thiab, muaj ntau lub npaum li xav lawv yuav raug mob thiab nyob rau Amelikas teb no yog cov tau qoob tau loo na. Ntxiv mus rau qhov ntawd no ces qhov tob tob ces tam sim no ces nqaij qaib nqaij npuas thiab nqaij nyuj ces yog npa ham rau Amelikas. Tej lub teb chaws ces lawv tsis kam yuav lawm, nws kim lawm. Tej lub teb chaws ces nyob li Suav kiag no ces los rau nag hmo hnub no no ces lawv pab kaj pem thaj kas, ces lawv yuav nce se nyaag, piv xam li cov nqaij npuas xwb yom, cov nqaij npuas xwb no ces nws twb yog li ntawm 12 los mus rau 13 phav leej liam xas has las. Kuv saib daim ntawv no ces kuv pom na, mus rau 12 thiab 13 phav leej liam xas has las, cov no yog cov yuav mag uas nce txog li ntawm 15 percent se rau ces ntau na. Nqaij nyuj los tib yam nkaus, nyob rau hauv nqaij npuas, nqaij nyuj thiab nqaij qaib no ces puav leej mag tag nrho tib si. Ces txhais tau hais tias peb yuav muaj kev poob lag luam thiab poob nyiaj ntau. Tsis yog raug Suav xwb, yus pib tib si rov qab los raug yus ntau na. Xab lam peb rov qab mus rau Canada no ces kuv tham me ntsis rau nej hais tias ntawm Amelikas teb no rov qab mus rau Canada no ces tam sim no Canada lawv xaiv tau ib tug nom tshiab, yawg Mister nim no Mark Carney no mas yawg tus ib qaib no siab ib yam li Donald Trump thiab. Luag yog nav thus las kib, luag yog nav xuj, hais lus Thaib thiab lus Nplog ces luag yog nav pauv pus xaj. Luag yog cov neeg los daws tus khais laij liag saum nrab qaum tib yam nkaus. Ces luag hais tias Amelikas saib tsis taus luag haiv neeg thiab Amelikas saib tsis taus Canada. Txawm hais tias peb lub teb chaws no ciam teb thiab ciam dej ces av peb twb sib twb li no thiab ua neej noj sib hlub sib puag xwb pwg los tau npaum li no 10 xyoo na. Yog muab xam 40 xyoo nram ntej los mus rau tam sim no ces lawv yeej tsis muaj teeb meem li. Es nws kuj xab dees qhuas xiam cai tu siab ntau rau ze 2 lab tus pej xeem Amelikas nyob rau ciam teb Canada. Lawv yuav tsis tau fais fab siv rau hmo puav no na, ntshe tuaj saum ntuj tso ces ntshe sab teb chaws nim no uas Amelikas uas puab rau Canada pem Ontario pem no ces ntshe yuav tsaus ntuj nti Canada yuav muaj fais fab. Ib ces yog nce nqi kom hnyav rau them, ob tuaj mus ces yuav muab xov rho xwb. Ces tam sim no ces yawg no haib os, yawg no los ua nom ces yawg no pab tib xej Amelikas txhua yam. Yawg tus ib qaib siab ib yam li Donald Trump tus thiab na. Ces koj keej ces koj tuaj ces kuv kuj heev thiab ces wb mam li xyuas seb leej twg cov pej xeem sab xwb. Ces hnub no kuv saib nyob rau xov xwm no ces yawg yeej tawm los yawg tias tu siab ntau rau 1,400,000 tus pej xeem Amelikas nyob ze Ontario uas nej yuav ntsib teeb meem ntsib quav daim rau qhov nej yuav tsis muaj dab tsi ua noj thiab nej yuav tsis muaj fais fab tawm rau nej pom kev, nej yuav rov qab mus tawm tsau thiab hlawv theej li txheej thaum ub na. Tej no nws tsis yog nej li teeb meem tab sis thov xab dees qhuas xiam cai no ntau rau ib tug tib neeg yog tus ua rau nej txom nyem, thov kom nej paub li ntawd. Yawg ntawd yog nej yawg pab thas nas thib npos dis Donald Trump ntse. Good luck. Puas yog? Nim no pab tsis tau ntawd. Ces yog li ntawd no ces tshaj qhov ntawd na no ces nyob rau pem Canada no mas ces yuav raug teeb meem tiag tiag no ces kuv saib hauv no yog 1.5 million, 1,500,000 tus pej xeem Amelikas xwb, tsis yog Canada tsis raug pej xeem Amelikas na. Ntxiv mus rau ntawd no ces kuv pom meej meej hauv no lawv hais tias yawg Mark Carney no ces yawg hais tias yawg ua tiag na. Yawg hais tias yawg ua tiag thiab tag nrho cov nyiaj txiag es lawv yuav nce percent rau kom ntau npaum Amelikas nce no ces kuv saib hauv tus lej no no ces yog 150 billion dollar, 150 phav lab liav xa has lav ntau kawg. Yog koj yuav muab hais rau hais tias trillion no mas nws kuj yog thaj mab das, tab sis mas yog koj yuav muab hais rau cov pej xeem Amelikas thiab pej xeem Canada xwb no ces qhov no ces ib txhia quaj nyog na, ok. Rau qhov vim li cas nqaij npua lawv tsis yuav tiag tiag nrog koj noj, koj yug npua koj noj koj zoo ib yam peb tso tso dag koj loob pheej loob ees fas ees ua, koj loob koj mloog koj xwb los tsis ua tiag nrog koj mloog na, phab dim cub, phab dim tas. Koj txawm tuav lub mais koj loob loob pheej ntawd los tsis muaj leej twg mloog thiab tsis muaj leej twg ua las voos hauv, koj yuav ua cas? Yog koj loob koj mloog koj xwb los tej ntawd na, koj yug npua koj noj koj kheej tsis muaj leej twg nrog koj noj. Peb yog qaug nqaij npua li kuv hais rau nej ntawd na, ok. Npaj los koom tib pliag no kuv mam rov qab los mus tham tuaj rau nej sawv daws. Ua tsaug.